Athili ningshihaira, mathālāk eina Bible shenlāk eina pāmihaira. Ajawui tuipong hi background kasāngkha pheira ithum. Background pheipeilaga akuplam ithumna harkhui kahaiya tuipam hili rāzangra, laga bhap tāngarumlaga, hiwui kakhalatna hi hāngda khalei hi lomo kaji hi bhap tārumlaga ithum kupsang khavai sāki kajina. Hebrews chapter 4, verses 9 to 11 li hāngda khalei pa hina, "There remains therefore a rest for the people of God." Verse 10, "For he who has entered his rest has himself also ceased from his works as God did from his." 11 li khanaowana, "Let us therefore be diligent to enter that rest, lest anyone fall according to the same example of disobedience." Da zangda lei. Harkhui kahaiya tuipam hili, tuipam kachida, verse kachida, rest, rest, rest da samphangserda lei. Khangasām, khangasām, khangasām da samphangda lei. Ithum hipa hi haisālu. Aja hi khangasāmwui maramli hāngra. Hili pheisin sālaga ithumna Jishu Khristana ithumwui ngasām khavaina da phorsang kahaina. Chieina arui ithum hi khangasām kajiwui maramli, Varivarāwui, manglāwui, kala Vareshiwui mikyan eina yangkhavā tharan, kathāda haophok, khangasām kajiwui kakhalatna khi, kala ithumwui atazanna kali vāshungra, katang mavaila ngasāmki kaji chi kali lei, kajipa chi ithum theirumra. Hikathā hi thuklāk eina matheikhuiranglaga, mashungrik eina matheiranglaga, emotional sālāk kahaiwui, moral and ethical issue wui hānglaga hi, hi, hi da kachungkha malung ringlaga pamyo eina karshok haisālala, angayung chi kharinga Bible chili maphonkhuithuakha, malai ngalang haora. Hapta akhawui thili atangwui chi ungshok papam haora. Kha Varivarāwui kharinga tui chi, khamashung chi theikazat zat hailaga kazat tharan, nana kongluingai, tātungngailala, ai, Varivarāwui tui china hithāda hāngdai kajipa hi, kajipa hi ningli kasat mihaiakha, khangacheela rai, katharingla rai, masākhangai rai. Chivāngna. Ithumna aja kachungkha shida kaikahai, tekkahai, kongluikahai, shokkazāri khivāngla jiakha, jo, Varivarāwui kahāng manganākha hi samphang kho, kajipa hi malaikahai vāng. Varivarāwui kahāng nganālu, kahāng nganālu, kahāng nganālu da hāngvāhailaga, nganāngaibingna nganāhaira, manganāngaibingna manganāthura, kha manganākha khi, kajipa hi katheila darkar sāi. Nganākha khi, kajipa hila kathei darkar sā kajina. Da hi kathei hi ithum thāda kayāng khareili, oh, hina hini ji, hina hini ji da masipao eina kashāmang eina ithum Vareshi hi semkāki kaji maningmana kha, kachangkhat hili hāngkahai thāda pheisin sālaga hiwui tui hina, tuipa hina, tuipeng hina, tuipam hina, hāngda khalei hi khivāng khala chang, hiwui kakhalatna khikhala chang kaji theikazat zat hailaga Vareshi sākha ithum reisang, reisangra. Jubilee kaji ithum katonga shāhaira da shitsanga. Ithum Tangkhulnaowui ngachaili, ai, thāda North East li church leida khalei kachungana Jubilee va mayonhaira. Tangkhulwui context eina hānglu jiakha Jubilee mamayonrang kaji hiya, thāda ithumwui city churches kathā, maningla khangatei ara ramshong leida khalei churches bingva mayonserhaira da iya shitsang. Akashida mangva mayonserhaira da shitsanga. Kha khi bhap tāda, kathāda phaninglaga, machuklaga, Jubilee chi mayonkhala chang kaji hi iwui ningli question sā chi. Church khani haira, kathum haira, Jubilee mayonda article kapisangmilu, kapisangmilu da poda kapimi. Kalang zarlāk zālala. Ai, hi yaori katongana katheiphai. Vareshinaobingna katheiphai jihaoda, Jubilee wui maramli article kapimi, kapimi chi. Aja Azarnao akha sershoklaga hi eina ngasoda ithum theingasungngai. Hāngda khalei pava, ithumwui hili, ithumna hili Sunday, Sunday, Sunday da sāda khalei hi, thāda leimamangli phorsangkhui paphālaga Sunday khamayon maningmana. Kha, yo, Sunday hiya Jishu Khristana kathiwui eina ringshokluishitlaga khalei sāhaoda, ithum shitkasangabing, ali thikashurabingna ali khayākashi kala chithang ringkashok, kathili yuida ringkashokwui ringkaphā khamathān chi phaningunglaga Vareli masot khami, ali seihā sākakhui, ali shailaga kharing kachiwui zimikshona wo. Kha hiwui kasak hi mi kachungkhana aja malaihaira da iya khui. Khiwuivang eina marao, khiwuivang eina khala jiakha aja hi, ithumwui thot hili, mi kachungkhana Sunday, chiwui Sunday phoksangmilu, chiwui Sunday phoksangmilu, chiwui vangla, chiwui vangla, chiwui vangla jihaida, Sunday hi Jishu Khristali masotmi khavai zimiksho maningla, katong demand chungna haoda, hiwui vang, hiwui vang, avawui vang, avāwui vang, anaowui vang, awo ayiwui vang, siblings wui vang, khangateiwui vang, pemting eina, zingkum akhali 52 weeks mang leihaoda, ngapai ngaroklaga kupki jihaira. Chieina ina marakhali hāngchina. Ya, da. Jishuwui ali masot khami zimiksholi mangapaila khangatei thangla posi chi phālākra chang. Sāpaisi kaja Sunday thangmang seihā sāmilu, chithang chi, chibing chiwui vang kho kaji demand pa maningla, kumpeida thangkachida, kashi shanao mangva, kha phaningmilu kajisi kaja china, kha vāshungmei chang. Kaji hi, ya hāngngai kaji kho. Thāda Sunday ishiwui vang, hiwui vang da phaishokmilu da demand kasā hi marna haoda ara. Thāda Sunday hi khipākhawui vang maningmana. Jishuwui vangna da vaokazat hiya mashāthura da ara. Example akha hāngkei. Hila ithum phanit kasā kathāna. Vareli makatheiya, meomali khorumda khaleibingwui phanit marlāk eina sāhaira chonang akhon akhakna, marna hao anganamna, marna haoda khayangna khayang, mapampaimada khangateili hongvālaga kapila shokkapda lei kaji shai. Machuk yang ngasak khangai pana khikhala jiakha, athumwui Varivarāwui zimiksho chili khangateiwui vangna da phaikashok matheilāk haira to ithum. Matheilākmana chang? Matheilākmate. Kha ithumwui pava, Jishuwui zimiksho chili, iwui vang, awui vang, chiwui vang da phaishoklaga sāmilu, sāmise, sāmise kajiwui demand chi marna haoda ara Sunday kachunga hi ngapaithuiser haira. Ara hiwui seriousness hi kachiwui eina rākhala jiakha ithum yangsei. Hili Varivarāna ithumli hāngda khalei pava, Bible na ithumli hāngda khalei pava, Jishu Khrista hi, Jishu Khrista kharā kala awui ot kupkasang eina ngasoda, ithumna rida, ithumna maningmana, mibingna rida, Sabbath mayon kasā chila kupsang haira. Kala mi khipānakha ain mayonlaga kazingram mavārarmana. Chili lāngda James 2:10. Chili lāngda nana ain katonga peida mayonhailaga 613 Moses wui ain mayonserhailaga 612 mayonhailaga akhamang hi kāihaiakha Bible na kahāng, katong hi kaikahai eina ngaraichai. Tang. Chieina ithumli Jishu akhalattana kahāng pana khikhala jiakha Matthew 5:17 chang, ina kharā hi ain chipemmi khavai vang kharāna. I come to fulfill the law. Chi sākhanā khavai kharā maningmana, kha chi ungshung ngasak khavai vang kharāna. Tang. Ara hi khararchan hi khuilaga ithumna khangasām kachiwui tuipeng chili kāngasunusei. Hāngda khalei pava, Jishu Khristana ithumwui ngasām khavaina. Khangasām kaji hi Varivarāwui asat avat akhana. Khangasām kaji hi kachiwui eina haophok haorakhala jiakha ithumna Genesis chapter 2 wui verses 2 and 3. kapā tharan khi samphangra jiakha cho, Varivarana ot hi sem, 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 semlaga awui themsak katonga semkupa. Akha haokaphok thangwui eina thuilaga, katharuk kathang vāshungda ana semki kaji katonga semkupser hailaga, "It is very good. Mathālāk haira," da hānghailaga chiwui thili ana khi sākhala jiakha, kashine thang hi ana ngasāmei. Ot sāda khalei katonga horser hailaga ana ngasāmhaowa da hānga. Chi kashine thang, kashine thang hi ana kakhangasāmna. Chili Sabbath da hoi. Hebrew tuili khangasām kajipa hiva Noah kajina. Rest. Chang? Chieina kashine thang chi ana Noah sāi. Kashine thang chi ana ngasāmei. Kashine thang chi Sabbath da kahona. Sabbath thang chi ana Noah sāi. Ana ngasāmei da ithumna samphangra. Ara ana chili ngasāmhailaga chiwui thili awui khangachāpa chi mikumolila sākhavai da chili transition khangachei akha khuirai. Chieina chi kathākhala jiakha imangna khangasām maningla mibingla ngasāmara da Moseswui ain kharā eina Mosesli ain khami, khami tharan chili Sunday thang, Sunday thang maningmana. Kashine thang, kashine thang hila nathum ngasāmlu kaji hila ain chāli ngarumsangkhui. Chieina Varivarana sāda khaleipa chi ara nathum sālu da horsangmi. Horsangkhami chi ithumna Exodus chapter 20 wui verses 8 to 11 rikapta chang ain kharepa chi. Chili samphangra, Sabbath thang chi nathum kaphāva sāda ngasāmkhuilu, nathumla, nathumwui naongarāla, raobingla, sāyur vāyurla ngasāmkhuiki kajina, khangasām zimikshona da hāngda. Chieina kakhaneli khanaowali Deuteronomy chapter 5, I mean, Deuteronomy chapter 5 wui verse 12 eina thuilaga 15 vāshungda kapā tharan ithumna khi samphangkhala jiakha khanaowali athangwui chi repeat sāsera. Exodus li hāngkahaipa chi chang repeat sāserhailaga 15 vākatāli akha rāngarumsanghaoda. Chieina chili 15 li khi hāngkhala jiakha, "And remember that you were a slave in the land of Egypt, and the Lord your God brought you out from there by a mighty hand and by an outstretched arm. Therefore, the Lord your God commanded you to keep the Sabbath day." Nathum hi Egypt li rao sāsālaga leikasā kho, kha Varivarana awui pangshap leikhamataiya pāng chi katingshoklaga kankakhui kho, chiwui vang eina chithang chi Varivarana kanmiya, ithumli raopamwui eina kanmiya kaji phaningungkhavaila sāki kajina. Ara hiwui face value, hiwui tuipā hiwui akhonwui kakhalat mang khuisa jiakha, thākha Sabbath mayonra jiakha mipā hi Egypt li vālaga raopamli narkasāwui eina kankhamibingna shoklaga mayonrali kajiwui implication akha. Dang. Chieina ara chi vālaga kachipa chiwui argument pa chi haisāsa. Iva Sabbath mamayonmana, Sabbath khamayon hi church wui maningmana kaji iya shitsanga. Chieina ara chiwui thili khi sākhala jiakha Sabbath khamayonliva, chi phaningkhaung mang machila chithang chi, athumwui ngaleilila ngasāmkhui ngasakra. Mayaosangmara, mahātmara. Chieina athumwui theisharai katonga chila free eina mayangsangla mathei ngasakra, puta ngasakra, araobingla, raoshinaola, raomayarnaola ngasāmkhui ngasakra. Chieina athumwui sei, athumwui yao, athumwui shakei katongala chithang chi ngasāmra. Chieina chithang chi ara chiwui eina la chili lāngda phaningungki kajipana khikhala jiakha chithang chi, ya, Varivarana ithum ngasāmkhuilaga kachishatda thang hapta khare chi rā chieina haophokli, haophokli da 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 vāshonki kajina. Kha ara chili haptawui Sabbath khamayonwui eina chiwui thili kateokha hakmeida vāshunghaowa. Ara china khikhala jiakha Jishu kharā chiliva ot masāpaimakho, mili maraimipaimakho, pora shila makhangkāpaimakho, kala na hi khuini shākhani, thingkha shākhanili lāngda mazatvāpaimakho da, katonga Sabbath wui ain zā hi hāngmilaga, tongana chi mayonlaga leikasāwui eina, Jishuna Sabbath thang chila kazāla raimihao. Ana khangateitei kachungkha sālaga, chili dharmawui kathānabingli, yo, Davidna ainna makhamayā chi darkar sāhaoda kaphā sākhavai vang chida zanglaga khamuila shaikakhui maningmala da chang, athum hi argue sālaga Jishuna kahāngda khalei pana, Sabbath thang sālapai, Sabbath hi miwui vang kasemna. Mi hi Sabbath wui vang kasem maningmana. Chieina Sabbath thang sāsālala, kaphā sāka, mili kankhami sāka, sei shikeili kankhami ot lei jiakha sāpaiya kaji hi hānghaoda, ai, hipa hi makaphā mi, ain kakai mina da ali phenlaga, tarākha rat maratlaga, athum hi shaikakhunla kachungkha shokngasaka. Chiwui thili, ara Sunday, Sunday kharā hina khiwuivang kathāda rāhaokhala kaji tharan, Jishu Khrista thihaoda, ana hāngkahai thāda i kakathuma thang ringshok leishitra kaji chi, chithang ringshok haoda, ithumna Matthew chapter 28 verse 1, Mark chapter 16 verse 2, Luke chapter 24 verse 1, and John chapter 20 verse 1. Katonganala hāngser, Gospel katonga. Haptawui khare zimiksho thang chi Jishuna ringshok haowa kaji chi hāngserda khalei. Chiwui vang eina, chiwui thili church na khi sākhala jiakha, haptawui khare zimiksho chili athumna kaziplaga, khokharum ngarumsak khalei hi sāvāshung thuihaowa kaji samphangra. Example khangatei akhana Acts chapter 20 wui verse 7 li. Chieina John chapter 20 wui verse 19 li, mathālāk eina athumna shitkasangbingna chili ngarumsak rāleida seihā sākhui kaji hi ithum samphangra. Chieina naodava chi khangachā sāda, athumwui khangachā sāda, haptawui khare zimiksho thang chi athum Varivara Jishu Khrista ringkhalui zimiksho, ali khayāshida khokharum zimiksho da khuithuihaowa. Chieina ina hāngda khalei, athang haokaphokli kahāngpava, chithang chi Jishuli masot khami zimikshona. Khipākhana chithang chi iwui vang, awui vang da mangapaipaimana kajina. Kha ithumwuili thāda kateokha compromise sāching kaji pana, ai thālala, ai thālala, thālala kajiwui, mikumo akha sāhaoda kajiwui compromise pa chi rāzanghao, rāzanghao jihaida, ithum teomamei, teomamei, teomamei spoil sāmamanlaga ara zimikshova kupki jihaira. Ara, hiwui eina, athang, hipa hi alungli rākasang makho Sunday hi. Kha athangwui Sabbath pa chi, Varena thanphunglaga, haptawui Sabbath khamayon, kashine thang ngasāmkakhui zimiksho khamayonwui eina, Varena hāngluihaoda. Leviticus chapter 25, verse 1 wui eina thuilaga katonga peida kapā tharan, ithumna ringphā mathālāk kahai khararchan samphangra, Jubilee khamayonwui khararchan samphangra. Chili khi hāngkhala jiakha, nathum hi Sabbath hi kashine thang hi chaklaga hapta kachidawui kashine thang himang khamayon maningla, zingkum kashinela shan, shan, shanlaga zingkum kashine hi, zingkum peida mayaosangpai, mahātpai. Chi ngaleilila ngasāmkhuingasakki kajina. Sāyur vāyurla raobingla ngasāmkhuingasakki kajina da hānga. Chieina chili lāngda chi sabbatical year da hoda. Chieina chili lāngda shini, shini shanmilu. Sabbatical year shini jiakha 7 times 7, 49 years. Shanlaga 49 years kākapai eina, peichak kahaiwui thili 50th year. Zingkum 50 haokaphok chili nathumna Jubilee da mayonra da hānghaoda. Jubilee khamayon chili khi sārakhala jiakha, Jubilee chi khili kahokhala jiakha Hebrew tuili Yobel da hoi. Yobel chi khili kahokhala jiakha me avāwui angachee. Me avā theiser chang, me avāwui angachee chili Yobel da khon. Chi khongki kajina, tur da khonglaga Jubilee rāhaira, ringkaphā atam rāhaira, pheokhami chikhami atam rāhaira, ngasun kakhui atam rāhaira, leiman kazang chi kokkhami atam rāhaira, yangkashi yuikashi chi ngarumsak khalei atam rāhaira da athumna chi khongki kajina. Chithang chi. Chieina athang ina athumli hāngkahai thāda chithang chi khi sārakhala jiakha, narkahaiya raobingli chihomihaora. Nana rida lokhuikahai chila hanmihaora. Kala nana, even nana yorki kachi eina tangda Jubilee nganairali kachiwui athishurda aman chi Jubilee khatāfi jiakha, khakā. Jubilee nganaira kha, khapaimeida yorki kajina. Khiwuivang khala jiakha Jubilee thangrā chieina hanmiserki jihaomo. Chieina, chithāda Jubilee hi zingkum 50 kakashungli nathum chithāda mayonra. Chithang chi, chikum chi, pheokhamiya zingkum, ngasun kakhuiya zingkum, kala kathai kachāmbingli khamiya zingkum, kok khamiya zingkum, ngalei vāshungda, sāyur vāshur vāshungda, ngasām khangasak kazingkum, ngasā ngasakra da, athumna, ithumna kapikahai samphangra. Chieina, chili ara, ithumna theiki kachipana khikhala jiakha, ithumwui ngasām khavai hiya Jishu Khristana. Chili sāda khalei requirement bing hi khi mamei khala jiakha, chikum chi nathum mi khanam ot masāpaimana. Chikum chi nathum khashinam ot masāpaimana. Chikum chi nathum mangamang mangashaopaimana. Chikum chi nathum kachām khangaibingli mishai mimang mizāki kajina. Chikum chi nathum raoda mashichinluila katongli free eina chihomiserki kachi atamna da hānga. Ara hili hāngda khaleipana khiwuivang khala jiakha ithumna aja hili claim sāda khalei, Jishu Khristana ithumwui ngasām khavaina kachiwui kakhalatpana khikhala jiakha, Jubilee thang sāda khalei, Sabbath thang sāda khalei, katonga chi Jishu Khristawuili lei. Pheokhamila, chukhamila, leikashila, peida kokkhamila, ngasun kakhuila, peida Jishu Khristawuili leiserkahaina. Ithumwui shong Jubilee khamayonbingna khi sākhala jiakha Jubilee kum chiva pheokhami, chukhami, kokkhami kumna jilaga next year rā chieina athangwui khangachā chi haophok haowa. Chi Vareshi akhawui otsak maningmana. Vareshinaobingva thang kachida nana Jubilee li kasā tākam eina sālaga ringki kajina. Chieina Peterna Jishu Khristali rāngahāna. Ishāmei, ina ichinā, achinana khayon sākha ina kayākha shi pheomirakhala, shini shida pheomila da Peterna rāngahān chieina Jishuna 70da shini pheomiki kajina. Tang. 70 times 7, 490 times. Thangkhali mi akhana 490 times ya khayon masāmalapai, impossible wui tuina. Kha hāngda khaleipava limit mangavāla, kayākha shida yonhailala, chiyākha shida pheomilu kachina. Kayākha shida nguihailala, chiyākha shida leishimilu kachi hi Jishu Khristana ithumli rākaso haowa. Kala Jubilee li sāki kachi katonga hi awuili samphang haowa. Chieina awuili ana hāngda khaleipava, "Come unto me, all ye who work and heavy laden." Ot sālaga chotchāngda chotkahaiya khanang kahaibing katonga iwuili rālu. Iwui kashai eina phākhuilu, phungkhuilu. Iwuili rātamkhuilu. Iwui kashaiva phungpailāka. Matthew chapter 11, verses 28 to 30 chang. Toilāk eina ithumna samkaphanga tuina. Chieina ithumli hāngda khaleipava, Jishuwuili rālu, khangateiwuili mavālu. Ngasāmkhui khavaiva a kho. Jubilee kum mangarailuilu. Jubilee kum ngaraiakha na mavāshungla theila honthei. Jubilee kumliva nawui kazāva cancer wonhaisāla honthei. Nana yuikashi yangkashipa chi Jubilee kum mangarairala nali attack rāsāluila honthei. Chieina chi mangarailuilu. Kha arui, ithumli hoda khalei thāda, "Come unto me." Jishu Khristana kahāng thāda chang. Arui iwuili rālu, rāngasāmkhuilu, ngavengkong eina thuihaolu. Kashai chi, kharitda kashai chi khuithuihailaga iwui khangavengpa chieina khuilu da ana hoi. Hi Jubilee wuina hāngda khaleipava. Athang Sabbath mayon kasāwui eina, weekly Sabbath wui eina, sabbatical year, sabbatical year wui eina, Jubilee, Jubilee wui eina, Jishu Khrista rāshung kahaina. Ana ithumli hāngda khalei pava, love one another. Akha eina akha leishingarok. China nana, nathumna akha eina akha leishingarok akha, mibingna ngashanrālaga, oh, hibing hi Jishu Khristawui sākhangathabing lamo da theikhuira. Tangte. John 13, 34, 35, 34, 35. 1 Corinthians chapter 13, chapter peida leikashi, leikashi, leikashi. Nana themthangmeina haoda, vāshungna haoda, kazingraowui tui matuitheisā, matuishap haisālala, nawui mirin kacham khangaibing vang chikatlaga nana thimishap haisālala, nawuili leikashi mazangakha aremana. Nang. Chieina ithumli 1 John na kahāng thāda chang, 1 John chapter 4, verses 7, 8. Akha eina akha leishilu. Khiwuivang khala jiakha, ithumwui Varivara hi leikashina. Kachikathāna maleishimada leiakha, mipā hi Varivarali matheiranga. Jihaoda. Chieina hili leikashi zanghaira. Otphun kharik khamphungbingli ngavengkhuilu, ngavātākhuilu, pheomira, chimira kachi zanghaira. Chili lāngda, nili, forgive without counting. Athang ina hāngkahai thāda, Peterna rākhangahān tharan chang, ishāmei, ina nguikahai achinali kayākha shida pheomira to. Shini shila. Athumwui context eina kahāngva, shini jikahai chi markahaina. Shini hiya perfect number. Oh, shini shida pheomilāk haira da jiakha, mikumova akshi khungisa, ai da kharen da pheomi khim thāna. Kakhanela rālui, oi, athangla rākahai thāko. Chithei. Kakathuma rākaji eina, ai, athangla rā hili rā, arava. Kachiwui khangkakā hi leihaoda. Kha Peterna laolāk eina awui ningli hi maraira kachi mong eina chang, shini shida pheomirala da khangahān eina Matthew chapter 18, verses 21, 22. Khangahān eina Jishuna hāngpava, no, machithāmara. You should forgive him 70 times 7 kachina. 77 pheomiki kachina. Hāngda khalei pava number eina pālāklu kachi maningmana. Kha mashānalu. Kayākha shida khanguisa, kayākha shida pheomilu. Khiwuivang eina hi rāhānghaokhala jiakha Jishuna hāngda khalei pava, Romans chapter 12 wui verses 19, 20. Varena lumlāk eina ithumli ninglum khangasakpana khikhala jiakha, huimilu, nathumwui otva huikhami, chikhami, pheokhami chi nathumwui otna. The vengeance is mine. Athut hāngsangki kachi chi iwuina. Chi nathum masālākalu. Chi ina sāki kachina da hāngda. Chiwuivang eina ithum chi yangkhuilaga, oh, thākha, ana action na khuihaorano kha, ithumwui vangva pheokhami, chikhami, leikashi, kokkhami, otphun kharitbingli, kharit phungda khaleibingli ngavātā khangasak, hikathāthā katonga hi ithumwui ot ngarutlumo kachi hi ithum theikhuilaga, mashitri eina ithumva bichar masāngarokluila zatvāki kachina. Chili Vareshinao hoi. Chili Jishu Khristawui thikashura hoi. Kala chili mibingnala yangrālaga, oh, athum hi Vareshinao lumo, Jishuwui thikashura mi lumo kachi hi theikhuira chi. Chieina ithum hi tangkhamangli leida khalei thomei kathā, kahora thomei kathā ngasāra chi. Ithum Vareshina jihailaga, tamangting eina, mangazailaga, ngaphat ngayat sālaga ringthuihaiakha, china ithumwui akhavāli, ngasāmkhui khavai akhavāli mashingsakhaora chi. Chieina chi masākhavai vang ithumwui ot ngarut, nathumwui ot ngarutna hiko, Varewui ot ngarutna hiko kachi ngachamtam eina hāngmihai. Jishu Khristana ithumwui ngasāmkhavaina. Sabbath thangla ngasāmlu darkar leiakha, Jubilee thangla ngasāmlu darkar leiakha, kha ithum Jishu Khristawui thikashurabing vangva, Jishu amashana huikhamiya, Jishu amashana chukhamiya, kokkhamiya, saikora sāmi kashappa sāhaoda Jishuwuili zanglaga thangkachida ngasāmpaiko. Chieina ithum kakashunga Vareshi, thangkachida Jishu Khristali zanglaga ngasāmkhui. Khikha ning malung kharing mavaila, chingri eina wuklungli mathān thatup eina kharinga Vareshi kasā, miyur ngasāki kajina, miphu avava ngasāki kajina. Ithum mi kachivali, Varewui lukhamashan kala sokhami haklāk eina tāshungmiranu, akhane, rāda khalei Sunday, World Sunday School li samphangluinaosa, Varena somiranu.